Halo Bunda, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kali ini aku mau sharing cara pijat bayi 0-6 bulan yang aman dan bisa dilakukan sendiri di rumah. Menurut penelitian, pijat bayi lebih baik dilakukan oleh orang tuanya sendiri ya Bun, karena dapat memperkuat ikatan antara anak dengan orang tua, membuat bayi lebih rileks, tidak mudah rewel, dan membuat bayi tidur lebih pulas. Banyak orang tua yang takut salah dalam memijat bayi. Nah, sekarang gak usah takut lagi ya Bun, karena pijatan bayi hanya dilakukan seperti menyentuh dengan lembut saja. Kalau bayi sudah berusia 6 bulan ke atas, baru boleh agak ditekan sedikit ya. Oke Bun, langsung aja yuk kita mulai sesi pijatnya. Sebelum melakukan pijatan, pastikan tangan dalam keadaan bersih, kuku tangan sudah dipotong, dan lepaskan semua perhiasan yang ada di tangan ya Bun. Nah, untuk memijatnya, Bunda bisa menggunakan baby oil, minyak telon, baby lotion, atau baby cream ya. Sebaiknya memijat si kecil dalam keadaan terjaga ya Bun, tidak mengantuk, tidak dalam keadaan kenyang, atau baru selesai menyusu.
Selama melakukan pijatan, Bunda bisa berinteraksi dengan si kecil seperti bernyanyi atau mengajak si kecil berbicara. Kalau bayi sudah mulai menangis ataupun bosan, hentikan pijatannya ya Bun. Coba lagi di lain waktu. Nah, lihat deh Bun, anakku setelah dipijat terlihat nyaman sekali kan? Oke Bunda, sekian ya sharing dari saya. Semoga bermanfaat. Thanks for watching. Assalamualaikum.